a croeso i bodlediad ddiweddara bodlediad Rygbi Cymru dy fi Carwyn Harris a fel yr arfer Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti? Good, yeah. Eitha prysur dy'r prifysgol, ond fi dal yma. So, edrych ymlaen i cael bach o chat amdano Rygbi Cymru. I bobl sy'n gwylio ar YouTube yn y falch i glywed bod fi ddim yn gwisgo hecl wrthnos yma. Ond mae fe dal wedi bod yn wythnos brysur yn Rygbi Cymru, yn diwedd. Lle o ti ar y penwythnos? Wel, ni lawr yn Pen y Bont i gwylio Pen y Bont yn erbyn Pont y Pridd. Oedd llawer o bobl yna. Fi chi dros 4 figures. Dy'r pobl oedd wedi troi lan i gwylio'r gêm yn y Welsh Prem. A gêm gyffroes iddi, dim gêm sydd fi'n mynd i fod yn y cof am y rygbi, ond oedd pawb na i dweud ffarwel mewn rhyw ffordd i GPR Williams. So oedd yna'n y llysur dda i fod yna i gweld gymaint o pobl yna i dweud ffarwel. A oedd Pen y Bont i ennill, so fi credu bydd GPR yn edrych lawr a bydd eitha hapus dy'r canlyniad yna. Fi'n siŵr wrth gwrs GPR nath o farw tua pythefnos yn ôl a nath o arau Pen y Bont am spel do a oedd llawer o gyd chwaraewyr fyna yn roedd yn rhoi tynnu teimged iddo fe a'i amser e'n rygbi, ond fel nes i weid, fuddugoliaeth i Ben y Bont a fuddugoliaeth dda iawn yn be wnaethon ni weid y Celtic Warriors derby mewn ffordd. Oedd, anau cynta oedd Pont y Pryd wedi cael cwbl o gyfleoedd, oedd Pen y Bont am ddiffyn rili dda. A wedyn nath nhw jyst cario ymlaen, rhoi pwyntiau drosodd a mae sgobod yn adeiladu lan wedyn. Oedd anafiadau llwyr dy Pont y Pryd. Nhw wedi colli Liam Lloyd cyn y gêm, nhw wedi colli Josh Phillips yn rhai hanner, wedi colli Ben Bennell a Rochford Sugar yn y hanner cynta. So mae 4 o'r cefn di colli yma. A oedd Sean Parry wedi gwneud job yn wych fel cefnwr. Fi ddim siŵr fel nath e'n neud ond oedd wedi gwneud job yn eitha dda. Ond, cic hwyr gan Joseph Scrivens, y maswr oedd jyst i mynd i'r dde, a oedd Pen y Bont yn dathlu. Fuddugoliaeth holl bwysig i Ben y Bont a fuddugoliaeth arall holl bwysig dros penwythnos i Llanymddyfri gytre yn erbyn Glynebwy. 2 dîm ar frig y dabl yn dod nhw cyn y penwythnos, ond Llanymddyfri nath fynd yn fuddigol, ond yn agos iawn, 17 pwynt i 15. Buddugoliaethau eraill i Gaerdydd mas yn Castell Nedd a, Casnewydd gytre i Aberafon, fuddugoliaeth holl bwysig i Casnewydd. Ti'n credu mae hwnna'n sicrhau lle nhw yn y pennod ucha nawr, Casnewydd a Llanymddyfri? Mae'n wedi Llanymddyfri, herwydd falle maen nhw ddim yn chwarae i lefel uchel maen nhw ond maen nhw dal yn ennill gemau. A dyna beth sy'n pwysig yn y uwchgynghrair yn y Premiership. So fi credu mae Llanymddyfri eitha sicr i mynd trwyddo i'r 4 uchel. A fi credu os mae Casnewydd gallu just cario ymlaen y momentum y da nhw, bydd nhw'n ffain hefyd. Ond, trydydd lawr, mae fe dal eitha agos, a fi credu bydd Pont y Pryd yn breuddwydio fod y gemau agos nhw wedi colli dros wythnosau diwetha di newid fe rhyw ffordd, ond mae angen nhw i ennill cwbl o gemau nawr i dal ati dy'r pac. Caerdydd nawr sydd â 6 pwynt o fantes rhwng 4 a 5 o flaen Pontypool a cyn Pont y Pryd. Felly, ni cadw ymlaen i edrych ar hynny. Yn anffodus gath 2 gêm ei gyhurio Pontypool gytre i Ferthyr a Abertawe gytre i RGC. Anffodus y beth i hynny. Sawl gêm wedi cael ei gyhurio eleni a gath cwbl o tîmoedd, wythnos diwetha gath un o'r tîmau pwyntiau ti'n cymryd bant o wrthyn nhw oherwydd methu rhoi tîm mas? Pontypool, dwi'n meddwl, nhw wedi cael 2 bwynt cymryd i ffwrdd o'n nhw, oherwydd nhw ddim wedi
rhoi tîm mas yn erbyn, fi'n ei ofyn pwy nhw'n chwarae. Mae'n gweud Merthyr, ond falle fi'n anhywgydd. RGC. RGC fi'n meddwl. Yeah. So, mae'n anffodus i gweld tîm oedd ddim gallu chwarae, ond fi credu yr wythnos yma, fi credu oedd y tywydd di wneud bach o impact ar glaw hefyd, di wneud rhywbeth hefyd. Ie, fi'n credu penwthnos ma oedd herwydd y cad i rewi yn Montepool, ond wythnos byddwch chi wedi deall ar storm, falle chi'n clywed yn y cefndir dy fi, pam bod gemau ddim wedi mynd mlaen. Gemau nath fynd mlaen, o'n i lawr yn wylio Llandaff North yn erbyn Pontyclun Falcons, fi a cwbl o bobl eraill, a wel, oedd e'n gwych o gêm yn y hanner gyntaf, ti'n mo, Pontyclun yn cymryd y fantes, a wedyn ceisio hwyr gan Llandaff rhyw ffordd yn y tywydd. Gwybod siwr nath yn y war yn y glaw na nath dod yn yr ail hanner, ond fuddigoliaeth dda i Llandaff yn yr ail hanner yn y gêm hynny i'r menywod. Beth am ni edrych ar yr ambarthau hefyd, oherwydd oedd rownd ola, rownd ola, cwbl o dîmoedd yn Ewrop, sef Caerdydd, Rygbi a'r Scarlets. Dechreuon ni dyn nhw, falle, oherwydd nhw, yn ymwedig y dreigiau, oedd cyfle i rhaid dyn nhw fynd trwyddo, ond oedd nhw angen fuddigoliaeth gytre yn erbyn y Sharks, wrth gwrs y Sharks, da chwaraewyr arbennig o De Affrica fel mae Pimpi, Licenia am, Oxenshire, a nath nhw lwyddo i cael y fuddigoliaeth yn y diwedd, do. Wel, yn anffodus, ni ddim yn gallu gweld y gêm hwn yn erbyn y storm. Oedd satellite signal fi yn y tŷ di mynd lawr. So, fyna'n bach yn anffodus. Ni'n gallu gweld snippets cyn i ni gwylio 10 munud cynta, a wedyn pryd nath Ross y sgwr i caesau, fydden ni'n mynd bant. So, o'n i'n meddwl, pryd ni wedi gweld y sgwr fod e'n 3-0, o'n i'n meddwl, wel, mae rhywun ddim di wneud y cyfri lan rwle, herwydd ni'n gobeithio fod Ross wedi sgori, ond wrth gwrs oedd y cais na wedi cael ei gyhurio gan knock-on bach tua'r diwedd y symudiad na. A wel, y rôn, fi credu yna'n bach o fel wake-up call o ryw ffordd i'r Sharks. Os mae chwaraewyr talentog fel Lucanio am fel Macazoli mewn Pimpi. Oedd Oxenshire yn eitha dda yn y gêm agored, dy'r cario, felly nath y sgrym ddim di mynd y ffordd nath e moyn, ond tîm pwerus dyn nhw. A fi credu bydd chance dy dreigiau sydd wedi mynd i oherwydd cyfle na, gêm gatre. Os ydyn nhw'n ennill, byddwn nhw'n mynd trwyddo i rownd nesaf, ond yn anffodus, oedd pwer y flaenwyr dy'r Sharks yn rhy gryf. Ie, mae'n sicr y blaenwyr nath ennill y gêm i'r Sharks yn y diwedd. 5 cais i nhw yn y diwedd. Oxenshire yn un o'n nhw yn y gystal Hendricks, y Grobler, Roets a Coc ar yr asgell. Siom i'r dreigiau a i Gaerdydd hefyd, oedd gobeithio nhw, wel, bach yn denau falle yn mynd mas i racing. Ond oedd e'n gêm anhygoel, fel mae pob gêm yn y grŵp yma wedi bod yn dod. Gêm agored, llawer o'r rygbi redeg ac agored. Caerdydd yn sgori 4 cais, a mae hwnna siŵr o fod yn y peth positif i sôn amdano'n gyntaf. Oedd e'n positif. Ni wedi gweld neges tuag at rhywbryd nes oedd y gêm pen y bont ble ni'n weithio. So, o'n i wedi gweld y scores trwy updates gan dad oedd yn eitha nice i fi wythnos yma. Wedi rhoi score updates i fi. Ond o'n i wedi gweld y score fi credu oedd e'n 40 i 12 o'r un bryd. A ni'n meddwl, mae yna mynd i fod un swmpus i Caerdydd, ond nhw wedi ymateb nôl, a pob clod i nhw am ymateb nôl i cael 4 cais, mae rhywbeth sydd wedi dod allan o'r gêm. Of course, mae yna ddim di helpu nhw dy canlyniad o mynd trwyddo i'r falle cwpan pencampwyr neu'r cwpan her, ond mae cwpl o perfformiadau falle mae Caerdydd wedi fod eitha brwdol, nhw wedi yn erbyn Caerfaddon yn Caerdydd, a cael pwynt bonus allan yn racing, tîm sy'n top o'r top catos, mae'n eitha dda, eitha bositif.
Ma fe. Nes i wedi ti cyn bod fi'n mynd off yn un bach. Fi'n rhwystredig dy'r gêm na. O wylio Caerdydd, maen nhw mewn y gêm yn y hanner gyntaf, fi'n credu 20 bwynt i ddeuddeg, a nath nhw weithio mor galed o ddiwedd y hanner gyntaf i gadw Racing mas. Wedyn ar ddechrau'r ail hanner, nath nhw roi tair cais bant mewn rhyw 10 munud, tair caws hawdd dros ben. Yn gynta, oedd camgymeriadau, os chi'n mynd nôl, actually, dyn ni weid gynta, os chi'n mynd nôl a gwylio'r uchafbwyntiau, mae pob un o'r ceisiau yn deillio o pel Caerdydd. Yn gynta mae'r Caerdydd yn trio rhedeg o hanner eu hunain, rhywbeth maen nhw byth yn neud yn ôl tyfu bwth, os ti'n gwrando i fi. A mae'r ysbryd yn gywir hefyd. Mae Caerdydd top kicking stats yn USC hefyd. So fi'n credu mae'r pwynt y tyfu bwth fyna. Ba pwynt yma, mae fe'n licio neud y pwynt. Fel fi wedi gweud i Iestyn o blaen. Ond nath Gaerdydd, nath nhw golli'r bel, wedyn mae Rhys Carwyn yn gwneud yn anhygol i ddod nôl, cael y bel, bwms off y pist, sy'n anhygol i weld os mae'n rwy'n wedi gweld mae fe'n, fel nath llawer o bobl weid, sy'n siŵr pwy sydd wedi brifo mwy, pist neu Rhys Carwyn oedd y ffyrddiad hynny, ond wedyn mae Thomas Williams gyda cyfle i glirio i linellau, mae fe'n cico'r bel, a mae fe ddim yn ffindio'r... mae fe ddim yn troi'r bel olei ar y ca, a mae Tedau wedyn yn nid yn anhygol yn curo'i ddyn a'n sgori'r cais. Wedyn, ail gais yr ail hanner, mae Caerdydd ar bel, mae'n rhoi cic gosbi bant, a wedyn pawb yn troi bant. Mae pawb yn diffyg canolbwyntio, mae chwaraewyr yn dod mewn tuag at canol y ca, a mae Racing jyst yn rhedeg i pasio'r bel mas, a Christian Wade yn neud yn wych i wneud rhyw fath o, so'n siŵr be nath o'n neud i Mason Grady, o lwyddo i sgori'r cais heibio i Mason Grady, a wedyn drydydd cais fyd yn dod i ar y bel sydd wedi troi drosto rhwystredigaeth dy fi dy'r gêm na, oherwydd oedd cyfle dy Gaerdydd, a sa'n credu oedd Racing gymaint o well na nhw yn yr hanner gyntaf, a wedyn bych rhoi tair cais bant am, 10 munud, mae ddim ffordd i ennill y gêm. Dyna hi. Dyna fo rhwystredigaeth rhy hawdd, a mae hwnna wedi bod bach yn debyg i wer Caerdydd yn rhoi pwyntiau bant yn rhy hawdd mewn spel fach, fi'n credu. Hynny, rhaid mi weid, oedd rhaid chwaraewyr yn dda iawn, o'n i'n meddwl Ben Thomas yn wych dy bia, yn ogystal i wario dda iawn yn rhif deg, ond Siom fi'n credu i Gaerdydd i golli mas oedd grŵp nhw mor anodd, mae fe'n hawdd i weid oedd yn ynochel, ond oedd e. Mae fe'n grŵp, fi'n credu yw'r unig grŵp oedd bach yn anodd, oedd yr un dy Leinster, La Rochelle a Stormers, fi'n credu wedyn yr un arall yw'r un dy Toulouse, Racing a Quins a Caerfaddon. So oedd yn mynd i fod yn anodd i Caerdydd, hyw byn pa grŵp yn hyn, mae tîm oedd wych gros y grwpiau i gyd, ond oedd un hynna un eitha anodd, oedd rai pethau dda wedi digwydd yn y gêm, yn y 4 gêm na, ond hefyd, mae pethau fel ti jyst i sôn, yn y top level, maen nhw'n dangos y mwy na falle y tîm oedd eraill, so mae dal llawer o waith i matcher at wneud dy Caerdydd, fod falle mae pethau yn edrych yn dda y dyfodol. Oedden, a gobeithio bydd Mackenzie Martin yn gwella yn buan iawn ath o off yn y hanner gyntaf, gobeithio bod wedi gwella oddi ar ei anaf. Scarlett yn diwedd, cyn i fi rwy'n positif, Scarlett, o'n nhw'n rhwystredig to, ceisiau rhy hawdd nath nhw roi bant yn y hanner gyntaf, yr un rhywun sgori cais, a wedyn mae cic rhydd gyda'r Edyn, maen nhw'n rhoi'r bel lan yn y dechrau, mae Betheli'n curo Steph Evans yn rhy hawdd a rhoi'r bel i bant ymarfer blat i sgorio. Ceisiau rhy hawdd, nath nhw roi i Garedin pob cais. Hyd yn oed y ceisiau i Sgwman ac yn y blaen, oedd e bron un cymal a wedyn sgori cais, oedd hi ar linell 5 metr mas. Oedd hwnna'n tîm i ti, oedd yn
ddim yn ceisio'n digon galed, neu jyst i cael ei curo gan tîm sydd yn well yn nhw? A fi credu just tîm sydd ddim yn chwarae yn fel tîm dda ar y fo, mae di fod yn onest. Mae bach o fel well, bach o fel, mae dim hyder dyn nhw. A smo, oedd ceisiau Caredin eitha hawdd, oedd y sgarmes yn edrych yn dda dyn nhw, ond oedd nhw dal yn rhoi lan kick-offs eitha twp dy Caredin, a oedd llawer o cyfleoedd i Scarlett dod nôl mewn i'r gêm na. Wedyn maen nhw'n sgwri cais, a wedyn mae'r cic rydd na, mae Betheli wneud yn wych i ennill y bel uchel na. Mae di amseru'r rediad na yn dda iawn, a fi ddim credu mae ddim llawer mae Steph Evans yn gallu neud i fod yn onest. Mae rhywun yn redeg at y pel a ti'n y sefyll na. Mae llawer o chance bod y rhywun sy'n redeg at y bil, mynd i ennill y dadl na. Ond falle bydd yr amddiffyn yn bach yn disappointed fod neb yn di sylweddoli fod Van der Merwe yna hefyd. So mae just pass simple a mae cais yn y cornel. A wedyn yr ail hanner, mae Scarlett y llawer yn methiant, mae Caredin wedi colli Gris diwedd y gêm. Mae'n just ddim yn edrych fel sgori. Heblaw am Tommy Lewis. A ni wedi gweld Tommy Lewis chwarae allan am ddyfru cwbl o wythnosau nôl yn erbyn Pontypridd, a ni'n meddwl, oedd wedi cael gêm dda. Of course, oedd y gêm na, ddim llawer o pwyntiau wedi cael ei sgori, ond Tommy Lewis, pryd bynnag oedd ei'r bel, yn edrych yn dda, so mae'n edrych am myrchiau mynd trwy'r amddiffyn, a oedd e'n gallu, gêm cico fe'n eitha dda hefyd. Ond ie, pryd bynnag oedd siawns dy fe nos Wener, oedd wedi cymryd e, a oedd yna'n un positif iawn dy Scarlett. Ie, cwestiwn fi'n siŵr bod y cefnagwr y Scarlett yn gofyn yw lle mae wedi bod. So, mae wedi cael anafiadau yn ystod y tymor, fi'n gwybod, ond yn ogystal hynny mae fe heb ware i Scarlett, a fi'n credu oedd e mor dda ar y penwythnos. Ie, fel ti'n sôn, oedd Caredin lawr i 41 ar erbyn y diwedd, gath Caredin 4 Cerin Melin yn y diwedd, os cyfri 2 Gilchrist. A oedd y fainc, o'n i'n meddwl o'n nhw'n wych. Oedd fi'n credu gath Wainwright effaith dda yn y scrum hefyd, Sean Evans di wario yn dda, Gareth Davies, Titcombe, o'n i'n impressed o fe fyd, o'n i'n blessed o fe, perfformiad fe oedd hi ar y fainc, o'n i'n meddwl bod e'n edrych fel bod e'n gallu bod yn maswr ar y safon yma, a yn fuan iawn, wrth gwrs Charlie Titcombe, oedd e'n Bucks chwaraeo'r flwyddyn blwyddyn diwetha, felly gobeithio bydd e'n cael falle bach fwy o gyfleoedd yn ymwedig o feddwl bod Ioan Lloyd a Sam Costello mas da Cymru nawr. Bydd e'n cael cyfle yn rhif 10. Ond ie, rhysodigaeth i Scarlett heb ennill un gêm o'r 4 yn y gwpan her. O'n i'n meddwl bod y 4 golled i'r rhanbarthau dy'r Gweilch. Ond, be ddigwyddodd yn y gêm na, oherwydd fi methu credu yn y gêm y Gweilch ar Lions, Gweilch mas yn Africa ac yn rhyw ffordd dod nôl yn fuddigol. Ie, perfformiad gwych gan y Gweilch i fod yn onest. Mae llawer o anafiadau dyn nhw, a maen nhw'n mynd mas llawer o di-brofiad yn y tîm na, a wedyn mae 10 munud ar ôl ti 28-17 i lawr, a mae Lions di ddefnyddio sgarmes a sgori, ond mae'r cais yna wedi cael ei gohirio gan knock-on eitha anodd o safbwynt y Lions. A fi ddim siŵr beth yn wedi digwydd y 10 munud ola, just popeth di clico. Rai y 10 yn yr ail hanner, oedd dadlwythiadau mynd trwy, oedd Prothero a Morgan Moss i wneud cwpl, a oedd y bron di sgori cais, ond oedd y dadlwythiad ola just ddim di stico, ond i'n meddwl, right, mae just diwrnod un o'r unod y Gweilch, bydd dim byd yn stico, fel y gêm o'n peli, a pryd nath y sgarmes mynd trwy, i'n meddwl, right, mae 10 munud ar ôl nawr, gall hyn fod eitha swmpus, ond ni ddim yn meddwl fod y Gweilch mynd i sgwri 3 cais mewn 7 munud yn y gêm. A mae 3 ceisio yna yn wych hefyd.
mae pawb yn sôn amdano, mae Gweilch dim ond yn ddefnyddio'r pac maen nhw'n neud, maen nhw dim ond neud scrums a sgarmes, maen nhw'n neud dim byd arall. Ond os chi'n gwylio'r gêm na, mae Cais Watkin bach o luck dy'r charge down, a mae fe neud yn dda i sgori. Ond mae Cais Jones North i dod o'r first phase, the back smooth. Mae Harry Deves yn rhedeg fel cefnwr. Yr ail waith fi wedi gweld rhywun yn yr engol yn dod mewn fel cefnwr o'r wythnos, a oedd y rediad gwych dy fe, decoy line, wych out to an angle, a mae North just mynd trwy ddo. A wedyn mae trydydd cais, so un gan... Giles. O ie, Giles, ie. Mae Harry Deves eto. Mae fe yna, mae fe'n neud bach o show and go. Mae tip-on pass i Kieran Williams sydd yn rhedeg yn syth, a wedyn mae dadlwythiad arall i Giles. So mae gêm falle nôl ar. A wedyn mae Cam Jones, y ddwy yn nhw, di cyfuno lan am y pedwerydd gais. A rediad gwych gan y prop, a mae Watkin yn neud yn dda i dadlwytho nhw lan. A wedyn ryngipiad wych. Wel, y fi ddim wedi gallu gweld y ryngipiad yma, herwydd y satellite signal di mynd lawr, a dyna di wastraff y prynawn, herwydd y peth ola ni gallu gweld oedd counter-ruck gan Owen Watkin, a TV jyst di mynd caput, so ni'n meddwl fel, mae dim byd da fi ddim siŵr beth sy'n digwydd, ond wedyn ni'n clywed bod Moth i sgori o 50 o hanner ffordd, a ni'n meddwl, reit, mae dim byd yn ysgwyl, herwydd mae Moth i'n neud na. Pwy oedd di gweud i ti? Fe Mos i hun oedd di gweud i ti to 50 metr o dda? Na, wel, fi ar pod y Gweilch wrth gwrs, so oedd neges i dod trwy gan James Rees, so oedd e wedi dweud, Morgan Morse interception. Fi ddim gallu dweud beth arall oedd wedi dweud, ond just i dweud Morgan Morse interception, a ni'n meddwl, reit, mae'n wedi digwydd te. Ie, wel, bydd y golwg anhygoel i'r Gweilch a gwobr nhw mewn ffordd. Gwobr, sy'n siŵr os taw gwobr yw ond mae nhw cyfle dyn nhw yn y rown nesa, round of 16, fel nhw'n gweud yn Saesneg, gytre yn erbyn Sale Sharks. Wel, wedi gweld Sale yn trefeili yn y rowndiau, wel, yn cwpon Ewrop, cwpl o weithiau i Gymru ddiweddar. Wnaethon nhw golli yng Nghaerdydd, cwpl o flynyddoedd yn ôl, ond wnaethon nhw chwalu y Scarlet y flwyddyn cynt. Felly, pa dîm sy'n mynd i ddod o Sale ti'n credu ar gyfer, pa fath o challenge yw i'r Gweilch? Wel, oedd y gêm yn erbyn Caerdydd yn un gyffroes hefyd, so gobeithio y tîm na sy'n dod lawr. A mae chance really dda i Gweilch, a hewl ar y dechrau di Sale, a ni'n meddwl, reit, mae chance yn nhw falle chwarae cael loiw i ffwrdd. Mae'n meddwl, reit, mae'n reit. Mae'n small, lle dda i chwarae, os maen nhw'n gallu troi lan, bydd chance da o'n ennill. Ond oedd chances na dda, nhw'n mynd i Durban i chwarae Sharks. A ni'n meddwl, reit, mae'n neb moyn mynd yn y rownd 16 ola Ewrop. So, i gael gêm gatre i ddechrau yn un eitha positif. A mae chance dda, os mae pawb dod nôl yn ffit, so mae llawer o anafiadau, os mae rhywun fel Fender, rhywun fel Nicky Smith, rhywun fel Gweilch, Jack Morgan, so mae hanner pact y tîna. A arweiniaeth Adam Beard wedi eitha dda dros y gêm diwethaf hefyd. Fe fel captain, fi'n meddwl yn opsiwn eitha dda dy'r Gweilch. A mae chwywyr ifanc yn chwarae dda hefyd, rhywun fel Morse, rhywun fel Will Hickey, mae fe wedi cael 2 gêm eitha dda dros y gêm diwethaf. Harry Deves mas yn De Africa. A os mae falle ddim profiad nôl, mae chwywyr ifanc yma, maen nhw yn stepo i fyny a yn chwarae eitha dda. Ie, bydd e'n challenge go iawn i nhw yn erbyn Sale. Sale, wrth gwrs, di gorffen yn 5 yn gwpan Ewrop, a maen nhw'n 5 yn tabl yn Gyngres Lloegr hefyd, felly bydd e'n braf anodd ar benwythnos cyntaf edrych. Ti wedi sôn am gatyniad na fyna. Well ni sôn am gatyn arall. Bydd ti'n browd iawn o sôn amdano fe, sef gatyn newydd
tîm 20 Cymru, Harry Ackerman. Yn gyntaf, golled enfawr yn wrth gwrs Ryan Woodburn mas am 4 mis da anaf yw Bisbawd, ond, wel, Harry Ackerman, gweud y cyfan ti'n moyn gweud yn fyty fe, Iestyn? Wel, mae fe'n jyst yn amcan dda o'r dechrau tymor i fod yn onest. So, o'n i ddim yn sylweddoli fod yn mynd i fod yn captain i'r 20 yn y chwe glad, herwydd ni'n meddwl rhywun fel Ryan Woodman sy'n mynd i fod yna, ond yn anffodus, colled fawr i tîm 20 a colled fawr i'r dreigiau hefyd. Fi'n credu mae'n fod yn chwarae eitha dda dyn nhw yn y UAC a gemau yn Ewrop. Ond symo, profiad fawr sydd wedi colli gan rhywun fel Woodman, a mae chance da yna i rhywun fel Ackerman i datblygu sgiliau fel arweinydd. So, mae fe'n eitha positif. Mae un o'r ffrindiau agos fi hefyd i fod yn enwi yn y carfan, sef Rodri Lewis o'r Gweilch. So, mae fe yna, so mae fe'n fod yn diddorol. Fi'n credu oedd e mas da anaf cwbl o wythnos enol, so gobeithio mae fe nôl yn ffit, ond mae fe'n dda i weld Yslefera dal ar y map. Mae dwy nhw nawr, herwydd mae Mos na hefyd. Ie, wel, dyma ni. Ystylefera. Gyd yn sôn amdano i Ystylefera. Ond ie, Take the boy out of Yslefera, we can't take the Yslefera out of the boy. Fi'n credu that's the same. Anyway, ar y nod yna. Sa'n siŵr, ond ie, pob lwc i dîm 20 Cymru sy'n dechrau wrth gwrs mewn rhyw bythefnos yna. Yr un wythnos ar chwe glad proper. So just dros wythnos, wrth gwrs, yn erbyn yr Alban. Hefyd, well i ni sôn am menywod gwaliau Lightning. Dim gêm i gwaliau neu Brython dros penwythnos, ond bydd nhw'n chwarae penwythnos yma. Gwaliau gytre ar Barc yr Arfe, hanner awr di 1, gytre yn erbyn Caeredin. A fel wnaethon ni sôn wrth yswetha, Brython yn teithio i'r Wolfhounds ar dop y dabl. Bydd hwnna'n brawf go iawn i nhw i ceisio cael ei fuddugoliaeth cyntaf, ond gwaliau gobeithio bod nhw'n gallu parhau a'i safon nhw, sydd fod mor uchel, mor belled. Lliw ti penwythnos yma ynghyd ar... Wel, ti'n dilyn Pontypridd penwythnos yma? Oeddi nôl ar Heol Sardis. Wrth gwrs, mae newyddion penawmed yr EDC, mae popeth i ffrwydro allan o'r proportion. So, mae'n i fod yn diddorol di Sadwn, herwydd mae Pontypridd yn chwarae Pontypool ar Heol Sardis. Gêm sy'n mynd i ffeithio'r tabl fy rhyw ffordd, fi'n siŵr. Wel, yn y gêm yn cyn tymor, oedd Pontypridd i ennill, ond wrth gwrs, dechrau tymor, nath Pwla cael bach o revenge lawr yn Pontypool Park, gan bydd i Pontypridd 41 i 30. So, mae'n mynd i fod yn diddorol penwythnos yma. Os gall Pontypridd ennill gêm arall gytre ar ôl colled mor agos y penwythnos cyn, neu bydd Pontypool yn ymestyn falle gap rhwng y parc. Ie, gemau eraill i sôn amdano Caerdydd gytre i Ben y Bont, Aberafon gytre i Abertawe, Glynebwy gytre i Gastell Nedd, Casnewydd gytre i Gaerfyrddin, a Rygbi Gogledd Cymru gytre i Llanymddyfri. Gobeithio bydd hwyr gen yn cyn mynd ymlaen, a gobeithio bydd y tywydd yn oed i nhw am bach, just dim ond hanner awr i 2 ar ddisad o newe. Nes i awgrymu rhywbeth fyna a sôn am rhywbeth sef yr EDC a sefyllfa yna. Mae fe pryd ni'n recordo sef nos Fawrth, trydydd ar 20 o Ionawr. Mae fe dal lan yr awr yn diwedd, ond yn hanes oedd bod Pontypridd, Ferthyr a Caerdydd ddim yn mynd i bod yn rhan o'r EDC a ddim yn mynd i rhoi cais i mewn, ond mae rhyw syniad bod hynny'n mynd i newid yn dos. Pob tro di Steph Thomas o Wales Online. Wrth gwrs ni wedi cael ei ar y pod o blaen. Wedi dod â newyddion bore yma fod Caerdydd yn mynd i ymuno dy'r cyngroedd EDC. A awgrym bod Pontypridd yn mynd i ymuno dyn nhw mewn rhyw ffordd. Ond mae Pontypridd wedi dod mas tua rhyfft i awr a hanner yn ôl a dweud
Na, ni ddim yn rhoi unrhyw beth mewn. Wel, mae bach o siom yn nid i dweud wrtho fi, so o'n i bach out the loop pryd ni wedi gweld y newyddion bore yma, a wedyn ni wedi gweld y statement y Ponti, a ni'n meddwl, wel, gallai rhywun dweud wrtho fi beth sy'n mynd mlaen, ond ie, mae'n fydd diddorol, o'n i'n meddwl bod y tîm yma wedi cael ei selio lan, ond wrth gwrs, mae newidiadau muned ola yn effeithio pethau. A os mae Caerdydd nawr mae'n mynd mewn, fi credu mae dal chance da nhw i chwarae yn y cystadleuaeth newydd tymor nesaf mae fi'n dod mewn fi'n meddwl. Ie, gawn ni weld sy'n eithon ni, mae hwnna'n stori sy'n dal i barhau, a gawn ni weld beth wnaeth ddigwydd. Wrth gwrs, dim UAC penwythnos yma. Iestyn, o ti'n mynd i wneud, y cwestiwn fawr, wrth gwrs, yn pawb mae'n gwybod, ydy Iestyn mynd i wneud rhyw fath o dîm fantasy ar gyfer y chwe glad? Odi, a mae reol... Fi Super Bowl predictions, yw e? Fi ddim yn neud Super Brwder gemau Ewropeaidd, herwydd fi ddim moyn neud, a fi jyst i angofio yn gyfan gwbl ar dechrau'r tournament, ond fi ddim neud un amdano 6 grad, a mae fantasy'n wastad yn digwydd, fi a cwbl o ffrindiau yn neud un lan, a mae reol dy fi, mae Paolo Gabisi, mae fe'n captain trwy gydol y tournament. So os mae pethau mynd yn dda i'r Eidal, bydd fi'n dod man pob wythnos ar y pod a dweud fod Gabi sydd wedi fod yn superstar, dyle pawb roi am Os mae'r Eidal yn bydd i Cymru yn Caerdydd, falle bod fi ddim yn redressed, herwydd mae Gabi sydd wedi gwneud llawer o bwyntiau, ond mae fel golden rule dy fi, mae Gabi sydd yn captain, a mae dim byd arall dy reolau, ond os mae Sam Ender yn y chwarae, falle mae lle dy fe ar y fainc, ond mae pob beth arall dy tactical approach, ond mae Gabisi wastad mewn. Oedd yr un rheol dy fi yn beth i Jack Morgan bod rhaid i fe fod yn y tîm, ond sa'n siŵr beth fi'n mynd i wneud eleni, felly fi rhaid i fi roi ffinno rhyw open side arall i roi arian mewn. Bydd rhaid ni set ymlaen rhywbeth o tabl ar gyfer pawb os ydych chi'n gwrando i mynd o mewn a mwynhau'r hwyl neu rhywbeth, hwyl neu hynlled, bynnag mae'r ffordd mae fe'n mynd. Mae ddim yn hwyl gymau fantasy, mae byth yn hwyl. Wel, yr unig beth fi'n mwynhau yw os mae rhywun yn sgori yn y Bryn Cymru, fi wedi rhoi arian mewn, fi'n hapus. Sydd yn falle bach yn anghywir, ond pam lai o fe. Unrhyw beth arall ni heb sôn amdano, ni wedi mynd trwy eitha llawer ond eitha gyflym fi'n gyda wythnos yma. Record pace. Pyrru? Record pace fi'n meddwl wythnos yma. Ie. Hedfan trwy e. Fi ddim credu mae'n mynd rhywbeth dy fi. Probably dyn ni weid yn biti y shorts newydd, YouTube shorts, maen nhw, nid shorts bod ni'n gwisgo, bod y rap yn neud, ni'n neud nhw ar fel ymateb ni sydd ar ôl gemer. Bydd rhaid ni'n neud rhai yn Gymraeg, Iestyn. Iestyn a fi heb wneud un ffwrstwetha yn Gymraeg, rhaid ni'n neud wythnos yma. A hefyd bod blog yn mynd i ddod mas a bydd ni'n trial wneud rhywbeth yn Gymraeg yn y dyfodol da'r rap. Heb law am hynny, fi'n credu ni'n mynd drwy'r popeth yn fuan iawn. Felly, diolch yn fawr i bawb am wrando. Diolch yn fawr i ti, Iestyn, hefyd. Unrhyw beth ti'n moyn gweud cyn gweud hwyl fawr, unrhyw beth ti'n moyn hysbysebu? Falle bydd Darren mas fawr amdano safle rydyn gyda Cymru, ond falle ddim. Ond falle bydd un. So edrych mas ar X neu trydan i gweld os mae rhywbeth dod mas bore fori. Os mae fe ddim, falle dydd iau. So, keep your eyes peeled fan mwyn dweud. Iawn, dim byd y fi. So, ar y nodyn hynny, diolch yn wrando. Dilynwch ni ar gyfryngau gymdrithasol fel yr arfer. Wyliwch ni ar YouTube. Gallwch ni wylio ein gwynebau ni neu, gallwch chi mute o'r camera, I suppose. Ond diolch. Background tab, rwle, far away. Yn sicr.
Diolch yn fawr am o'r ddau ohono ni, a hwyl fan am y tro.